Hejka, tutaj Jula Kotek i Zuzia Kotek. Więc dzisiaj wam pokazujemy Plastelinę. takie thinking potty. No, Irlandię kupiły. No, A slajmy będą w następnym odcinku. Oglądajcie. więc to damy na zamówienie. Więc No najpierw zaczniemy od tych różowych. No. Różowe. Oczywiście to nasz pierwszy wspólny odcinek i wspólny kanał. No, zrobiłam go tak przed chwilą. No. Różowe są miękkie. No i zalety ich to one zmieniają się w cieple na jasny różowy. No i teraz- błyszczą i się odbijają. No Czekaj, i teraz co zróbmy zrobimy? próbę. Mamy tutaj wodę. Zrobimy to w rulonik i damy do wody. Dobra, przesunę to tu, żeby było trochę widać. I widzicie? Nie! Połączyły nam się. A czekaj, bo nie widać. Nie, to pokażemy na końcu jak coś. No, kiedy wyjdzie. Wej. Sorki was, po prostu. O, dobra, chwilę potrzymajmy. Bierze kawałek, żeby to było odróżnić. I już. I Widzicie? patrzcie. Zmieniła kolor na jasny różowy. No i Więc to teraz są. to odstawimy. I damy tutaj, żeby nie pomylić, żeby było ok. Teraz pokażę wam mój. Mój zmienia z ciemnego na jasny, a Zuzi z pomarańczowego. No, u mnie zielony, a Zuzi z żółtego. Pomarańczowego na żółty. Pomyliło mi Wydałaś się. to, Jula. Więc teraz Dałaś. ich zawartości to są te same. No, tylko że No, inne kolory. No, więc I są twardsze. no bo dopiero co je dzisiaj kupiłyśmy. Niedawno, godzinę temu, No. niecałą. Okej, więc teraz zamoczymy te same w ciepłej wodzie. To od ciepła tylko się robi takie. O, moja już się robi, Jula kiedyś próbowała zimna, ale jej się nie udało. bo pomyliłam wody. Okej, 3, 2, 1. Widzicie, moja jest żółta. A moja jest na zielona i jest czaderską. I jak coś, mówimy wam, nasz kanał będzie super. Musicie wpadać. Mhm. I nie zapomnijcie oglądać na żywo. No. I subskrybować. I teraz będzie ostatnie. Mojej mamy oczywiście. No, ja wyciągnę. A ja mam kotkowe Takie jest uszy. białe. Białe, podzielimy to Moje na dwie części. kotkowe uszy są Ta w domu. świeci na zielono, no po ciemku. Dobra, ja wezmę, a ty weźmiesz kamerę. A no, to my zobaczymy się za chwilę. To jesteśmy w łazience i Ona powinna świecić na zielono, tylko nie chcę, bo nie jest dosyć ciemno. Szkoda. jest, tylko nie bawiłyśmy się z nią dosyć. To Jula się pobawi. Zatrzymaj. Okej, więc wróciłyśmy i chyba widać. Widać? Powinno być widać. Niestety nie pokażemy wam, jak świeci w ciemności, bo od telefonu się robi jasno po prostu. No i nie widać. Okej. Ale tak dokładnie to... Więc zobaczymy się na to. Ja jem chipsy zaraz, więc nie. No i tak dokładnie, ta też plastelina jest twarda, ale w ciemności powinna świecić na zielono, tylko od telefonu jest jasno. Dlatego, więc możecie sobie kupić takie. My kupiłyśmy w Irlandii, na mieście, w Galway, Nie możemy powiedzieć jaki sklep. dlatego, że nie pamiętam. Ja pamiętam. No to mów. Art and Hobby. On and Hobby, po angielsku. Ja nie wiem Art tego. and Hobby. To będzie tytuł. Jak zobaczycie na tytułu Art and Hobby, to jest ten filmik, gdzie możecie kupić ten Thinking Putty, myśląca plastelina. No, ja na to mówię inteligentna, bo jest też magiczna, inteligentna, różne rodzaje. Dobra, to teraz porównamy wszystkie kolory, jakie są, ale najpierw musimy włożyć to do tego. Wszystkie kolory oprócz tej, bo te kolory są nasze ulubione. Pomarańczowy, zielony i A różowy. tamto nie zmienia koloru. No, a w Polsce zrobimy więcej filmików. To dopiero 4 minuty trwa. Okej. 3, 2, 1. 1. A nie chcę wejść. Moja. I już. O, jak Widzicie? widać, Moje się połączyły. nie, różowej nie widać za bardzo. Różowe trzeba dać dłużej. I ten też. Ten też. Dobra, jak widać, Różowy? jasny trochę się zrobił. I teraz będziemy czekać.
jasny tu się zrobił, ale go tak zobacz, a tutaj ciemny. Bo my nie mamy prawdziwej kamery, a na prawdziwej by było lepiej widać. My nagrywamy z telefonu. No, będziemy musiały ścierkę i to ścierać. A trudno, ale to koniec filmiku? No, No to wpadajcie na nasze filmiki. Nie zapomnijcie o subskrypcji i wciśnijcie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy I- mamy nowe filmiki. i kciuki do góry! Na dół nie lubimy. Mają być do góry. Mhm. Do góry. Zróbcie to dla mnie, dla kotka. Proszę. Okej, to pa! Zobaczymy się za chwilę.